ND News, ND Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Mayan tin algun kaso den korte, ounke tin vakashon, den temporada di vakashon semper korte ta bai ku reses, reseso, pero tòg a palabrá ku Ministerio Públiko ku durante reseso un bia pa siman ta tene kasonan den korte, kasonan ku mester di atenshon mesora. Entre otro un kaso di kuater sospechoso, tres kolombiano i un dominikano, ku a trata di importá 62 kilo di kokaina. Esei ta e wòrdu tratá mañan. Tur kuater ta será na e momentunan aki. Los nan tin ku bai responsabilisá nan mes pa a trata di importá e kantidat grandi ei di kokaina. Tambe ta bay trata un caso di un posicion di arma y candela y posicion di un auto horta. Ta masha cos den tur e cosnan asina grave, pero posicion di arma pa Ministerio Publico ke tu bay ta un prioridad. Hende cu arma y candela no ta worde acepta, ta contra e ley y nos ta actua severo contra nan.